Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangittussanngorparput, unammisut malinnaaffigissagatta tassaapput Qaqortoq kiatillit Nuuk taavalu SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taanna unammineq Nuup finale angusinnaajunnaannguatsiarunaraluaraa, taamaattoq Nuummut suli pingaaruteqarpoq uani unamminermi ajugaasariaqassagami bronzenniunnermut anguniassagunik. Taavalu tassani unamminermi naligiittoqariaannaavoq, kisianni SAK-p ulluni siuliini assersuinermi takutitaminit pitsaanerusumik takutitseriaqassaaq uani unamminermi Nuummut malinnaalluarniassaguni. Finni, illit qanoq ilimasuuteqarpit? Tassa isumaqatigilluinnarpakkit ukua ukioq manna SAK inuusukaraangaatsiaramik arsartui, forsvarimi taanna malunnarpoq suli misilittagaqarneri, taamaattumik akerai målinik amerlangaatsiartunik isertitsisarput. Aamma angribimi suli iluamik, annertuumik takutitsinngillat, ippassaq Jens Frederik Olsen isilaarmat malunnarpoq aaqqissuussamik saassussaqattaalaaraluarput, kisianni seeqquni annerseqqikkamiuk ilimanannginnami iseqqinnissaa, tassami amigaatigisaqaat saassussinerminni. Kisianni suli periarfissaqarput, ippassaq Nuuk Norsama ajorsarmat periarfissinneqarput SAK trinngorniunnissamut ingerlaqqinnissamut, kisianni uani unamminermi ajugaaqqaartariaqarpoq. Tassa SAK-mi Jens Frederik Olsen ukiut kingulliit iligiinni pingaarutilimmik inissisimasartoq pissartanngorniunnissanut sapaatip akunneri marluinnanngortut Sisimiuni assammik arsarnerminni tunnerlulluni seeqqumigut annersimagami, taamaattumik maani isersimanngilaq. Arsartissamaatigut akornanni aqutseqataaginnarallarpoq. Aqqa Lukas Lings saassussiniarsarisoq. Miki Tuku Sørensen unitsinneqarmat 3 meter. Tassa Miki Tuku tassamiut makkuteqarpoq, Paatsiapput Villadsen aallartilluarpoq aasiit. Miki Tuku assitaa qanilleriarpat titarnerup killinganiittoq. Malugineqassagunarsivoq tassamiut makkuteqartoq, tassa ippassaq Norsaq HC-mut naligiiffioqisumik unamminermi. Tassanilu Norsaq HC ajugaasoq unamminermi, unammisami arlaat tassami apernikuugamiuk kilerluni marlunninngooq kiloqarpoq. Taamaakkaluartoq mattusiinnariarluni aamma unammeqataavoq ullumikkut. Aamma iligiinnut pingaaruteqaqigami nukittullunilu assersuinermi qeqqani ilimini ataqatigiissitsisarami, taamaalilluni Nuummiut arsartuinut assut pingaaruteqarpoq, nummer 7 kiatilik Miki Tuku Sørensen, aammalu isertitsivoq. Miki Johnsenimit isertuarneqarluni periarfissinneqarami isertitsivoq. Tassa Nuummi aamma forsvarimi pingaaruteqartartaat Dan Nielsen assamminik unammineq siulleq napisoornikuugami aamma peqataaqqissinnaarluni, taamaammat aatsaat maaqqassinnaavoq suli iluamik. Miki Tuku. Allaqqaarunaaruarpoq. SAK-minngaanneersoq Nukannguaq Salomonsen isuata tungerpiaaniillu. Soo, sinaanut. Erni A. Johansen isertitsivoq. Uani unamminermi aqutsisuupput Leif Alaufesen aamma Gunnar Sørensen. Angutit unammersuarnerat pissanganartumik ukioq manna pivoq. Nalunaarunnaaraluarpoq GSS allanit sukalanerulluartoq, kisiannili tulliuttut eqqarsaatigalugit Nuuk, Norsaq HC, Nagdlunguaq taakku pingasuullutik naligeeqaat. Inuutertaal isertitseraluarpoq iluatsinngeqqalaarlugu. Piffissaq ukiut qulit matuma siornamut utitsiallassagutsigu una unammineq pissaasimasinnaagaluarpoq. Pissartanngorniunnerni ajugaanniutivinneq imaluunniit finalimut pingaarutilerujussuaq. SAK Nuullu ukiut ingerlaneranni angutini pikkunavissumik unammersuartarnikuupput. Aamma uani taama pisoqariaannaavoq. Gustav Ostermann Egede uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Ukioq manna Kuutak assut isaatitsilluartarpoq, taamatut pissinnikkaangaatsiarami SAK-kormiut siuarfigingaatsiartariaqassavaat unitsinniassagunikku. Nuummiut uani unamminermi aqutsisoraat Thorkild Røsgaard Jensen. Ippassaq Jens Bang aqutsisoreerlugu. Thorkild assammik arserlaqqissukasiugaluarpoq. Gustav Ostermann Egede uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Arsaq tunniunnerlunneqartoq tigoriarlugu unammineq siumut ingerlapallakkami angumerineqarani isertitsivoq. Tassa ilimagisariaqarparput SAK arlaannik kukkuluttuallattorlu sukkasuumik Nuummiut arsaq siumut ingerlanniapallattarumaaraat. Oqilasuut arlallit arsartorivaat. Siumut ingerlapallattartut Gustav Ostermann Egede aatsaannaq takuarput, aammali aajukua Knud Madsen. Aamma isuatungaani Jens Peter Kleist Rosbach. Isuatungaani sukkasuumik siumut arpariasaapallattartut. Nateq allarterneqaqqaalaarallarpoq. SAK-minngaanneersoq Mikannguaq Salomonsen alloqarpallaarmat Nuuk ingerlaannaq sukkasuumik saassussivoq, Knud Madsen isertitsisoralugu. Tassa taakku ilimagisassagut SAK arsamik annaasoqarniariartoq. Nuup arsartuini isuatungaaniittut sukkasuumik siumut arpapallattarumaarput Knud Madsen aamma Jens Peter Kleist Rosbach. SAK-minngaanniit Bruno Sandgren uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalillutillu SAK-miut marloraarput. Tassa tamakku chancit utaqqimaartariaqarpaat SAK-p takkunnissaat isertitseriarpallaratik immaqa saassussinerminni utaqqimaarnerullutik chancit takkutissaqarput. SAK-minngaanniit Inuuteq Silassen Dahl uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalilluni måli nikiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Miki Johnsen aqutsisoralugu arlaannik tunioraannissaminnik Nuummiut isumaqatigiippalupput, sorleq ingerlateriassanerpaat malunnarpoq SAK-minngaanniit Nukannguaq Salomonsen Kuutammut Gustav Ostermann Egedemut sissaqattaarpoq, kisiannili illuatungaanut pinerani Miki Johnsen isertitseriarnissaminut periarfissarsilluarpoq. Taamaalilluni Miki Johnsenip uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa Nuuk tallimaraartillugu. Tassa Nuummiut systemit atorlugit krydsit pileraangatigit kiap kina paarineraa illuanut tullimmerisamut tunniutipallattarnera isumaqatigiissutit SAK-p inissilluanngikkunigi taamatut målerfigineqallattaanissaa ilimagisariaqassooq. Aamma imminnut qaninnerusariaqarput ikioqatigiinnerullutik aatsaannguaq Nukannguaq Salomonsen aamma 3-4 meteri kisimiilluni paarisussanngoramik. Taamaammat Miki Johnsenimut ajornarpallaanngitsumik isertitsinermut kinguneqarpoq. Nikki Davidsen SAK-p målianiittoq assiilluareersoq maannakkut unammineq ingerlaqqippoq. SAK-mi qeqqani Bruno Sandgren agguaasoralugu maannakkut inissimatinneqarpoq, bakkimiitillugu Aqqa Nuka Lings. Maannakkut arsamik tigummisoq. Isertingajalluinnaqqissaarpaa, kaannali sioqqullugu Ingo Hansen sakkortuallaamik kajuttaasimammat Leif Alaufesenimit mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Malunnarpoq Nuummiut eqqartorluarsimagaat aqqa Lukas Lings periarfississanagu måleriallaqqissuugami. Taamatut inissaqartippallaaraanni. SAK-miut inuusukaaginnarsuugamik sungiusaqatigiinnertik aallutiinnassagunikku ukiuni tulliuttuni suli sakkortuseriaannarlutik takkuteriaannaapput. Imminnut sungiunnerulaartuugunik tunioraannermi timing allallu isumaqatigiissutit unamminerup iluaniittut sungiunnerujartorunikkit suli sakkortuseqqeriaannaapput Sisimiormiut. Suu, aamma nukkissarluariarunik ukununnga holdinut allanut naleqqiullugu ilaannikkut nukilaannerulaartarami inuusunnertik pissutigalugu nukkissarluarsinnaaguni aamma taanna iluaqutigissavaat siunissami. Suu, tassa aamma timersuutinimi arlalissuarni tamanna atugaanerujartuinnarami timigissartarfinni nukinissartarneq. Udskifte. Isertitsivoq. SAK-miut apuutereeraluartut kisianni piareersimalluannginnamik. Udskifte Kunuutik atorluarlugu isertitsivoq. Tunnermini atimigut anniallassimanguatsiarami takanna anigallarpoq, aamma siornatigut qitini ippigillattaalaartarnikuuaa Knud Clausen Skiftip. Arsaq isigineqalaarpoq. Aqqa Lukas Lingsip iserteriagaa. Nuummiut eqqissillutik isumaqatigiissutit inisseqqaalaariarlugit. Maannakkut tunioraannartik ingerlateqqinnialerpaat. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq Leif Alaufesen ussersorpoq, taamalu Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Nateq allarterneqalaallassaaq. Arsartut kiagullualereerlutik iseramik kissasserluarsimaqaat. Taamaappoq aamma innunnikuunermut Inussivik ualimut naleqqiullugu malunnarpoq kissannerungaatsiarsimasoq. Gustav Ostermann Egede isertitsivoq uani unamminermi pingajussa isertitsilluni. Gustav Ostermann Egede. Salomonsen, Anni Johansen, tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Ingo Hansen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Jens Peter Kleist Rosbach isuata nerpianut pisinnarluni arsamik tigusinermini arsarfiup sanimut silissusaa silissusaata atorluarsinnaanissaanut periarfissilluarami, taamaasilluni Ingo Hansen appakaannissaminut inissarsillualaarpoq. Team timeout. Suu. Team timeout. SAK piumasarivaa. Angribimi immaqa arsap sukkatsinnissaa tigunnginneranilu saassussillutik aallareertarnissartik eqqartussavaat, tassani massakkut arsaq utaqqivallaaqqaartaramikku, taamaammat Nuummiut forsvariannut ajornappallaanngitsumik unitsinneqarsinnaagami SAK-kormiut. Aamma forsvarimi ilimanarpoq imminnut ataqatigiinnerunissartik, qaninnerunissartik ikioqatigiillutillu Nuummiut unitsinniarnissaat eqqaasimassavaat. Minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq ingerlareermat unammineq ingerlaqqittussanngorpoq. Nuummiut aallartilluaqqigamik imatut annerusumik allannguinissamut pissutissaqanngillat. SAK-una taanna iluarsisissaqalersoq maannakkut. Ilimanarpoq Nuummiut oqaannarsimassapput ingerlaqqiinnassallutik taamatut. Aap. Søren Kreutzmann, SAK-mut qeqqanut isertinneqarsimavoq. Aalassarissorujussuarmik måliallaqqilluni takussavarput. SAK-miut qanoq eqeersimaarfigitissaneraat. Målskifte, arsaq tiguaa. Søren Kreutzmannip titarnerup tullianut tunniuteriaraluaraa. Tassa Maniitsormiut ilaqutariit timersullaqqissorsuit kinguaavisa ilaat Suulut Søren Kreutzmann. Arpakkaangat apereruseqartariaqarunanngilaq kia ataataginera. Suu. Mikko Hansen. Toorpallaarsimavoq. Mikko uani GM-imi suli aallartivinngilaq. Siornatigut nalunngilarput. Ulorianartorujussuusarpoq saassussinermi aamma ilini tuniorarluartarlugit uani GM-imi suli iluamik takunngilarput. SAK-miut Gustav Ostermann Egede sillimaffigisorujussuugaat. Ingo Hansen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaalillunilu Nuuk målinik arfinilinnik siuarpoq. Qulingiluaraarluni. SAK-p arsaq katappaa. Ingerlaannarlu. Aamma Nuuk. Kiimut saassusseriasaarluni. Knud Madsen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa Knud Madsen isertitsivoq. Kisianni soorlu dommerit overtrædertutut nalilersimagunara. Atortussaatinneqarunanngilaq isertitakka ingerlatanni. Søren Kreutzmann. Sillimi isertitseraluartoq. Aalariaasiassut angussisaramik Søren Kreutzmannip. Suu. Mikki Tuukup immaqa unamminerit siulliit isiginnaarluarsimallugit piareersimaffigalugu asserpaa. Mikki Tuukup aamma takkajaarsuugami. Suu, qulaakkuminaarakkami. Aamma pissartanngorniunnerit ingerlanneqarneranni arsarluaqattaartorujussuuvoq iligiinnut pingaaruteqarluni. Anna killinganut tunniuteriaraluarlugu iluatsinngilaq. Tunniutertai tunniusseriarnermini iluatsitsinngitsoq. Nuuk maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Aqqa Lukas Lings minutsini marlunni anisitaangajaavippoq. Joo. Miki Johnsen appakaatilersoq kingusinaarfigigamiuk. Nick Andreasen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. SAK-miut mianersoqqussummik tunineqarpoq Nick Andreasen. Gustav Ostermann Egede isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Mikki Davidsenip atuarluarsimallugu ataatiguleraa asserpaa. SAK-miut maannakkut isertinneqarpoq Immanuel Lennert. Aamma ukiut arlalikasinngorpai taassuma inersimasuni unammeqataasarluni. Upperippasinnginnamiuk isersinnaassasoq Rune Sandgrenip SAK-minngaanneersup. Taamaattormi SAK-p suli arsaq tigummivaa. Marluk qulaagaluarpoq Bruno Sandgren. Miki Johnsen. Sakkortoqisumik isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Aammalu illuatungaani Tatsiaq Villadsen uuma arriillisinnerata nalaani Nuup måliani assiillualaavippoq. Ulapippallaartoorlutik arsaq annaavaat. Aamma paarlatsissamaataannik suaartarpalupput ulapippallaarnaveersaartoqassasoq. Kisianni unamminerup aallartinneraniit Nuup una unammineq aquppaa. Minutsit 16-it ingerlareerneranni målinik arfineq-marlunnik siuaqqallutik. Saassussinerminni SAK suli iluatsilluanngilaa saassussinermi. Arsaq amerlavallaartut annaasaqattaartorpaat, soorlu eqqaavarput. Arriippallaartumik arsaq ingerlakkamikku aatsaallu tigugaangamikku saassussinialertarami. Taamaalilluni aamma Nuup assersuisui uani unamminermi piareersimalluarlutik sassaramik. Taamatut assersuinerminni imatut ajornartorsiortitaarujussuanngillat. Immaqa oqaannarsinnaavugut Nuuk kissaatigisaatut SAK saassussinermini arsamik ingerlatseqattaarpoq. Miki Johnsen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Stolpe orlugu utersaarnerani Nikki Davidsen 29 eqqoramiuk arsaq iserluni. Anuaq Lennert, Bruno Sandgren, Anuaq. Pilluariarnera annertunngikkaluarpoq, meteriunngilarluunniit dommerip nikisiallaqqusaa. Dommerip talini kivippaa. Taamaalillutik ingerlaannaq SAK-rmiut isertitseriartariaqalermata. Suutuuqqianiit isertitseriartut Tatsiaq Villadsenip peqqissilluinnarluni utaqqerujuinnarpaa. Tassa pissartanngorniunnerit sapaatiuppat naggataarneqarnissaanni pointitigut inissinnerit najoqqutaraluit inissinniunnerni unammisussat piumaarput. Angutini ilimanarpoq SAK uani unamminermi ajorsassaguni. Sapaatiuppat nummer 5-inngorniunnermi unammiumaartoq. Apeqqutaaginnarumaarpoq kikkut tassani unammiumaarneraat. Nuuk uani unamminermi ajugaassagunani tassa bronzenanniuttussanngussaaq. Maanna ippassaq Narsaq HC-mut ajorsarnermi kingorna finalimut angunnissaa ajornartorujussuanngorami, arlaannik tupinnartumik pisoqariasaanngippat. KNK N-85-ilu kikkut femminngorniutissanersut unammissutigisussagunarpaat. Suu. Gustav Ostermann uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. SAK siuarfiginerusariaqaraluarpaa tassani. Måleriallaqqissuugami Kuutak inissaqartinneqarami. Ateq aallartinneqalaarillassaaq. Minutsit 20 ingerlareerput uninnissaq sioqqullugu. Nuummiuni Aputsiarfia erniinnaq soorlu isertinneqassamaalersoq. Aamma taamatut arsartut pingaarutillit anersaartortilaartarlugit unamminerup ingerlanerani pigamikkit taamaallutik nukitik naammattusaarlugit Nuummiut arsarput. Gustav Ostermann Egede mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq arsaq tigusinnaajunnaarlugu assersukkani. Nukannguaq Salomonsen SAK-minngaanneersoq tigummiinnarmagu. Sakkortungaatsiartorsuarmik Aqqa Lukas Lings misiligaluarpoq. Nateq orlusoqarneri tamangajaasa maannakkut aallarterneqartalerpoq. Aamma Inussivik kiakkami. Ullumikkut issangiarnera aamma pissutaaqataannguatsiarpoq, taama Inussiviup kiatsiginerani qujanartumik kusinnginnami kuserfiusinnaasorlu plastikkerujussuarmik assiaqusersimariaramikku ippassaanitut akornusersuisumik kusertoqanngilaq qujanartumik. Gustav Ostermann Egede isertitseriarluni måli niorpai. Kaatsiaq Bruun Villadsen. Assiilluarparaasiit. Miki Tuuku. Illuanut sariarlualaavissorpoq. Taavalu SAK-miut assersuisuusilaat. Aqqa Lukas Lings mianersoqqussummik. Bruno Sandgreen. Bruno Sandgreen, nummer 4-miut kiatsilik mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. SAK-minngaanniit mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Bruno Sandgreen. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissamut. Minutsit 22 sinnerlugit ingerlareerneranni SAK pingasoraaginnarpoq, amerlagisassaanngillat, kisianni tassani Nuuk assersuinermi sulilluarnera pissutaaqataalluinnarpoq. Maannali isertitami sisamannissaanut periarfissaqalerput straffertussanngoramik. Takanna Nukannguaq Salomonsen straffissalluni piareersarpoq. Kisianni Taatsiaq Bruun Villadsen piareersimalluarpoq. Assut taakku pikkoriffigisarami straffit. Taatsiap. Nuuk målmand, Taatsiaq Bruun Villadsen. Siulliit aamma straffini arlalinnik asseeqartarnikuuvoq. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput muminnissamut. Assut Gustav Ostermann Egede. SAK-miunit sillimaffigineqarpoq. Ja, Anni Johansen. Minutsit marluk anisinneqarpoq. Jørgen Madsen juunerpoq pulaniartoq. Tiguallaarmiuk. Piniarsaatiginnarani takussavarput. Aana. Nuuk, arsartumik ataatsimik amerlanerup takussavarput atorluarsinnaassanerat. Maannalu isersimatinneqarpoq Aputsiaq Bjerre. Miki Tuukup isuata tungaanut tunniulluarpaa. Knud Madsenimut, Knud Madsenip uani unamminermi isertitami aappaat. Taamaalluni isertippaa. Takuarput Miki Tuuku immaqa nukittoqigami illuanut saariarsinnaasimagunaraluarluni isuata tungaanut tunniulluaannarpaa. 14-3. Nuummut minut 24 ingerlareersut. Søren Kreutzmann alluarpallaarsimammat. Niels Peter Kleist Rosbach. Ani uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nuuk 15-erarpoq. Jens Peter Kleist Rosbach. Minut ngajak sekundi 40 suli SAK-miut ataatsimik kingunerissuteqassapput. Aqqa nammineq pulasussaagunaraluarluni tassani tunniuteriaraluarmiuk. Appakaateriaraluarpormi. Suu. Iserteriaannarsimasinnaagunaraluarlugu. Apperivallaarnagu iserteriaramiuk Jens Peter Kleist Rosbachip måliuniorpai. Minutsit sisamat sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. SAK arsartut tamarmiuleqqipput, maannalu isertinneqarpoq Albert Lyberth tisarnerup killinganiitinneqarluni. Aappaluttulissanerlugu dommerit eqqartoqqaalaarallassugaat. Minutsit marlunni anisippaat. Gunnar Sørensen taakani målip eqqaani dommeriugami uani qivisinnerani nikorfaannarmat suu imatut aappaluttulertinnermik kinguneqarsinnaanngilaq. Nalornisuunnguatsiarami qanoq pineqassanersoq. Søren Lyberth. Søren Kreutzmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalillunilu SAK sisamaraartillugu Nuuk maanna 15-eraaqqasoq. Massakkut 1 minut 30 sekundillu Nuuk ataatsimik ikinnerupput. Udskifte Nick Andreassenimit unitsillualaavinneqarpoq. Aamma ukiorpaalukasinngorpaa Nickip unammeqataasarluni. Ukiorpaalukasiit matuma siorna SAK-p Sisimiut timersortarfiani pissartanngornerani taamanikkut peqataannguatsiarpoq Nick Andreassen. Knud Madsen, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamaalilluni Nuuk 16-eraartillugu SAK-miut sisamaraartut. SAK-miut siuarfiginngitsooramikkit. Ataatsimik amerlanerugamik arlaat siuarfigisimasussaagaluarpaa. Tassa. Ilimanakumisaraluarami SAK uani unamminermi malinnaanerussasorluunniit. Kiap ajannera Nuummiut paasisinnaagunanngilaat takanani aputsiarpiaruatsiarunaraluarami ajassisoq Knud Skiftili nerinnannerummat anisiinnarpaa. Joo. Imatut sakatsinnera ima sakkortutiginngikkaluarpoq. Frikastiussallu tunniussanerliornerup uinnarpasikkaluarpoq. Gunnar Salomonsen. Nick Andreassenip sinaanut Nuuteq Silassen Dahlimut. Isertillualaavippaa. Målmand qulaallugu. SAK isertitaasa tallimassaat. Minutsit 28 ingerlareersut. Nuuk suli minutsit ataaseq sinnerlugu ataatsimik tunnerussapput. Maannakkut Miki Tuku Sørensen tunuata tungaani arsartinneqarpoq. Ilimanarpoq pulajartornissaa, suu, aajuna. Ilummut pulajartorpoq. Miki Johnsen. Aamma periarfissaarujussuarmik pissarsigaluarpoq attorneqarani isertitseriarpoq målillu qulaallugit. Gunnar Salomonsen. Mik Andreassenimoorlugu. Tunniunnersiukkat amerlakujupput SAK-kormiuninngaanniit. Nalunaaqutaq unitsillatsiarneqalaallarpoq. Qanoq pisoqarsimanerpa? Arsaq taanna isertorunaarami. Aamma taamatut Miki Tuku silataani pulajartornissaa ilimanarpoq. Ilumoorlugu målmand pakasarlugu isertitsivoq. Nuinnarlu paarigaanni paasillugu tunummut isertitseriarpoq iluatsillugulu. Aamma immaqa tullissaani ingerlatiinnaq. Aap. Miki Tuku Sørensen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taavalu Søren Kreutzmann SAK-minngaanneersoq minutsini marlunni anisinneqarpoq. Sekundit 30. Assorujussuaq piumassuseqarluni uani unamminermi arsarpoq Miki Tuku Sørensen. Mik Andreasen, Bruno Sandgren, Gunnar Salomonsen. Sekundit 15 unamminissamut. Miki Tuku Sørensen. Sinatsiartuminngaanniit iserteriajaaramiuk. Miki Johnsenimut ateermanut tunniussimasinnaagaluarlugu. Immaqa taassuma arsaq aquussimassagaluarpaa. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput. Nuuk 18-eraaqqavoq, SAK maannamut tallimaraaginnartoq. Minutsit 10 15 missiliorlugit muminnermi oqaloqatigeereerpata minutsit 30 kingulliit aallartilerpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerlaarpugut.